Hurian ni Tuhata na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Songoni manang hamu aka keluarga, ama nami, ina nami, nanaing madohoti perminggota di bagasan tikyon, horas ma dihita sa luhutna. Adorak sutapuka perminggota di bagasan tikyon, parjolo mahita tapasahat dirita tu Jehovah, martangyang nahohom mahita. Amen. Tapuk kama perminggota di bagasan tikyon, mared de mahita siya nomor 588, mamuka siyan ayat sada saat rodi ayat 2. Mar hite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Na mamulus doang ko portibion, rap dohot na pinangidoni rohana, alay namian rodi saleleng neleleng na do, na mangulahon lomo ni rohani di bata. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan de bata jala ama nami. Say uru pimahami, asa unang madele hami, ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubay kami silewlehon muna denggani, ujuro pasu-pasum tuhami. Ramo tihami, asa unang marpos noroha hami, tu arta na dihasyanganon. Leho di hami haporseaon, asado hami parjabar di siteano ni akan haporsea diho, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mapatik ni debata, ima na tarsurat di patik paupaton, dohot lapatan na. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggu, di naunom ari maula hamuna sa siulaonmu,
Alayang guari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah de batamdui. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay di na onom ari do di toppa de bata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibahin ido ubahin na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari para dia nanay jala di parbadiay. Dia do lapatan ni odo. Ikot diha biari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar ni, asa unang tois rohatta diajar na sian hatani di bata. Ikon badiado hatani di bata, di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ima sahatna atong martangyang mahita tu di bata Jehovah asa di pargogoy hita lahu mangulahon patiknay. Ale Tuhan di bata say pargogoy mahami mangulahon na barto patikni. Amen. Tato poti madosat tanda godangi tujolo ni di bata martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di benua gijang. Hodo na patupaon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham di hami. Akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasesan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiyay, asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alay, asahot rohanami, marha porsyahon, lau manggotapon, nasa dosa dohot roha portibyon. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan nama dia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima bagabagan ni debata, taringot tu hasesan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat hupasonak pe hamu. Buat hamu maauga kutu hamu, guru kamu masyanau, ay nalabok doau jalan naserep marroha, asa dapotan hasonangat tod dimuna. Ay labok doau gaku, jalan yang dodohot nahu haporsatot tuhamu.
hasangapon ma di batana di gijang. Amin. Tajah maturpuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat di 2 Musa 10 onom, mamuka mesian ayat 10 sada saat rodi ayat 10 alu, tajah ma margati sore. Dungi, nina Jahoba ma tu si Musa songonon. Nunga hubege parungutunguton ni hala Israel, dok ma tu nasida songonon. Marhira bodari panganon muna majuhut, jala manogot nai butongan hamu mangan sagu-sagu. Asa tung di boto hamu, ahu do Jahoba de batamu nai. Jadi dung bodari, Roma marhulalan akalote, tung ditutup do parsaurani, jala manogot nai, marpeahan nabur humaliang parsaurani. Jadi dung manaik nabur na marpayahani, idama adong marara di sisi ni halongonganani, songon batu ni botik na tata met-met na dohot hibulna. Jadi dung diida halak Israel akka didok bema tudonganna, manhu manang ahadoi, ay dang diboto nasida manang ahay, alai ni nasi Musa matu nasida. Ima sagu-sagu nanileho ni Jahoba tuhamu bain si panganon. Boti mahatan ni tanrahon ni Jahoba, papunghamu masyani ganuk marguru tutup na panganon mo, salup sahalak. Marguru tu bilangan ni torok muna, ganuk mabuat marguru tu isi ni udung-udung nabe. Jadi di bain halak Israel masongoni, adong napapungu godang, adong napapungu otik. Alai dung disolupi, gabe dang adong lobian napapungu godang. Jala dang adong hurangan napapungu otik. Ganuk marguru tu natarpangasa di papungu nasida. Ima sahatna, martua do natumangihon hatan di bata, jala no peopsa. Amen.
taha tidakon mahaporsiaw tay, song nahina tidakon hidongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangi dohot tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antodi porbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpazal do ibana di hao pinor silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jehovah amanai, pargogo na suhatu dosa ni, di sima ibana, pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di todi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panala Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigi ma tikting. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Pasiaon Dung Trinitatis, sada Agustus 2020 sada. Topik Minggu, mangaradoti hasadaon ni Toddi. Kosong sada, soso. Naparjolo, pakkobasion permingguan ni Huriatta di hari sadarion, Minggu tanggal sada Agustus 2020 sada, tapatupado permingguan 2 hari, ima bahasa Batak pukul siawip, dohot bahasa Indonesia masuk pukul 10 wib. 2. Perminggu tu Minggu 8 Agustus 2020 sada, hot dope 2 hari, ima pukul siawip, bahasa Batak, dohot pukul 10 wib, bahasa Indonesia. 02. Pertangyangan wilayah. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 6 Agustus 2020 sada, ima wilayah 5, dohot wilayah 6. Asa reta marotu gereja jala pinangido ma asa sude hita ruas manghuton pertangyangan ini di Bagastabe secara live streaming. Jadwal pertangyangan wilayah boy mata jaha di titing na adong di hita. 03. Persembahan minggu, pertangyangan, dohot persembahan bulanan, manang tahunan. Gereja menghimbau kepada seluruh warga jemaat agar kita memberikan persembahan ibadah minggu di rumah dan pertangyangan. Persembahan dapat diberikan melalui sintua wilayah, baik secara langsung maupun tunai, dan untuk diserahkan kepada bendahara huria melalui rekening gereja, juga QR Code Gereja HKBP Pasar Minggu. Memberikan pelayan bulanan atau tahunan sebagai tanggung jawab bersama seluruh anggota jemaat untuk menunjang operasional dan rutinitas gereja. 04 Dewan-Dewan, 04 titik sada Dewan Koinonia, 04 titik sada Seksi Remaja. Hobartu program Seksi Remaja tahun 2020 sada, patupaon mapesta parheon remaja, perlombaan nanaing patupaon na ima, lomba koper lagu, short video, interaktif drawing. Jadwal lomba perheon remaja boy mata jaha di titing na adong di hitabe. Tatang yakoma asa dengan merdalan ulauni. 04.2 Dewan Diakonia. Pemberian obat dan tali kasih kepada yang terpapar COVID-19. Gereja kita melalui Dewan Diakoni
telah menyalurkan obat atau vitamin dan tali kasih sebagai berikut. Tanggal 14 Juli 2021 kepada 110 jemaat yang sakit. Tanggal 25 Juli 2021 kepada 52 jemaat yang sakit. Dan telah menyalurkan bantuan sembako dan tali kasih kepada 70 jemaat yang sangat terdampak ekonomi di masa-masa PPKM. B. Bantuan posko COVID-19. Dihimbau kepada seluruh warga jemaat HKBP Pasar Minggu agar memberikan perhatian dan saling menolong dengan memberi bantuan. Bantuan dapat diberikan langsung ke posko dan melalui rekening gereja. C. Setelah warta jemaat, kita dengarkan sosialisasi dari panitia penanganan bantuan yang terpapar COVID-19. D. Doa bersama pendeta dan jemaat yang sakit. Dewan Diakonia akan mengadakan doa bersama dengan semua pendeta melalui Zoom pada hari Selasa tanggal 3 Agustus 2021 jam 19.30 WIB. Doa bersama ini untuk memohon kesembuhan bagi jemaat yang sedang sakit dan sedang pemulihan. Bagi jemaat yang sakit dan sedang pemulihan, supaya mengikuti doa bersama ini. Warta ini sekaligus sebagai undangan. 05 Namar Bagas 05.1 Paduahon. Naing Majalo Pasu-Pasu Perbagason Ma Henry Jaya Agustian, anak ni Amatta Toto Subiakto, tubuh ni Inatta Sri Kartati. Alamat Jalan Alwi RT 04 RW 01 Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot Oroanna Hanna Boru Purba, Boru ni Amatta Situa Manahara Purba Nahinan, tubuh ni Inatta LC Paulina Boru Pakpahan. Alamat Jalan Alwi RT 04 RW 01 Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuon patupaon di hari Jumat 30 Juli 2021 pukul 10.05 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Di Pasu-Pasu Tuhattama Sakap Pardongan Saripion Nasida. 06 Danak Nasorang. Di basa-basa Tuhatta dosa danak bawa dohot boru di hari Sabtu 10 Juli 2021 di keluarga Aldo Poltak Amudi Sidabutar SH, Inatta Maria Donna Octavia Boru Hasugian SE. Alamat Jalan Puskesmas Kebagusan RT 0501 nomor 78 wilayah 10 Tolu. 2. Di basa-basa Tuhatta do sada danak boru di hari Minggu 10 Juli 2021 di keluarga Hengki Eri Jimmy Sihombing, Inatta Alida Royani Boru Panjaitan. Alamat Jalan Poltangan Gang L RT 01 RW 04 wilayah Sada. Hipasdo dadanaki songoni nang natorasna. Tolu. Di basa-basa Tuhatta dosa danak boru di hari Rabu 20 Juli 2021 di keluarga Joshua Pangihutan di Liano Silitonga ST, Inatta Feni Aselia Boru Silaban ST. Alamat Jalan Nangka nomor 2 RT 06 RW 05 Tanjung Barat wilayah Sada. Hipasdo danaki songoni nang natorasna. 07 Ruas Namodding. Nah di hari Selasa 20 Juli 2021 Nunga Jumolo Modding Janetti Putih Sora Boru Sidabutar, umur 10 hari. Nasian Huta Jalan Puskesmas Kebagusan RT 05 RW 01 nomor 78 wilayah 10 Tolu. Napa duahon. Nah di hari Sabtu 31 Maret
2020 sada nunga jumolo modding amatta lahat Rudolf Hutapea umur 60 tahun suamini inatta taruli boru si hobbing nahinan nasian huta jalan Kebembem sada B RT 07 RW 07 nomor 66 Kelurahan Jagakarsa Kecamatan Jagakarsa wilayah 10 Tolu tatang yakoma asa tibu terapul keluarga na marsi taunoni 08 sumbangan na perjolo gereja kita menerima 70 karung beras masing-masing 10 kg dari keluarga Sintua Ido Huta Barat Inang Sandra Boru Sidabutar dan keluarga Horizon Simanjuntak Inang Sintua Hani Boru Huta Galung napaduahon 2 tabung oksigen dari keluarga Hilton Tambunan Inang Boru Simanjuntak dan keluarga Luhut Pakpahan Inang Boru Huta Barat. Gereja kita mengucapkan terima kasih dan semoga Tuhan semakin memberkati keluarga tersebut. Sia database jemaat. Bagi seluruh warga jemaat HKBP Pasar Minggu yang belum melengkapi data-data keluarga untuk masuk di sistem database HKBP Pasar Minggu agar memberikan data-data keluarga dengan mencantumkan nama lengkap, tempat dan tanggal lahir, tanggal baptis, tanggal sidi, dan tanggal pernikahan, dan nas sidi, dan nas pernikahan, serta alamat dan nomor telepon. 10. Ruas nama ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan. Sude Parhalado ni Huriatta HKBP Pasar Minggu, Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan Madihamu Sude Ruasni Huriatta. Goar-goar ruas nama ulang tahun di Bagasan semingguan mulai siat tanggal 1 Agustus 2020 sada sahatu tanggal 7 Agustus 2020 sada boi mata jaha di warta jemaat nadong dihita. Hatani dibata di nama ulang tahun ima orang benar akan bertunas seperti pohon korma, akan tumbuh subur seperti pohon aras di Libanon. Mereka yang ditanam di bait Tuhan akan bertunas di pelataran Allah kita. Pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan segar untuk memberitakan bahwa Tuhan itu benar, bahwa Ia gunung batuku dan tidak ada kecurangan padanya. Mazmur 92 ayat 13 sampai dengan ayat 15. Titing naso jinahaun dohot parhepengon ni Huriatta, boi mata jaha di titing naun di parade Huriatta, songonima titing dihita di Bagasan Saminggon. Nuaing pinasa matiki tu panitia penanganan bantuan yang terpapar dohot na terdampak COVID-10 sia laho pasahaton sosialisasi. Salam, selamat hari Minggu, amang inang saluhutna, hita namar pugu di Bagas Jaron, songoni nang amang inang, napo sebulung, ruas ni Huriatta, namar Minggu di Jabunabe. Madok melihat do hita tutu hatta boi do pehita, sahat tu sadarion, marpungu, beribadah, memuji pasangapon guar ni Tuhata ala tahida do gudang ni namasa disadok portibion nang di negarata tamado tutu madok meliate hita tutu hata na hormati hami amang uluan amang pendeta Esti Majuntak soang-songoni amang inang pendeta nami na hormati hami dongaku saulaun Parhalado HKBP Pasar Minggu nang sahuholongi hami hormati hami saluhutna ruas ni Huriatta di dia pehita saunari beribadah mengihutol live streaming soang-songoni nang di Bagas Joron itu hatta
di Bugasan Manuguton. Kami dison jongjong mewakili panitia na papunguhon talikasi ruas mangurupi ruas di Huriata HKBP Pasar Minggu. Tahilalado jala taida do namasa tarlumobi mai di ruas ni Huriata. Nunga tabige na kining siya titing amanginang godang ni na terpapar COVID doho na terdampak akibat COVID. Jalanung nga tabige tong songod dia akadongata hamu amanginang na marbujo ni roha mangurupi akadongata ruas mangurupi ruas di na masa di tongotongan ni Portubion tarlumobi mai di Huriata. Madok mulia tedo kami itu hamu amanginang naung berpartisipasi di pengurupion tu akadongata nunga 125 halak na mga leroha. Jala nunga terkumpul dana 56.450.000. Saluhu nai amanginang holan alani asini rohani debatado na mabuka rohani sudeha muluhut na amanginang mangurupi terbuka rohamuna dohot berpartisipasi songod dia penabo itu terbaik kita saluhu na manginang di poto tuhatta doi di ida do saluhu na sian ias ni roha do hita na mangurupi akadongata di namasa di saunarion naso diduga-duga ni sadok Portibio tarlubowi may Huriata dang siap hita ala ni godang ni ruas nong terpapar nunga terpapar COVID ruas ta godang na may 274 jiwa jemaat nong terpapar jalan nong terdampak 70 kakak ima data sonari nong masuk jalanunga di salurhon inang aka para sinoroha munai tu akadongan na berhak menerimanya nunga dijahon na kining dititingta tahap pertama ima pemberian obat-obat vitamin dohot masker madu di tanggal 4 November tu 21 halak jemaat. Di tahap kedua di tanggal 10 Juni tu 20 halak jemaat. Di tahap patoluhon tanggal 10 Juli tu 110 jemaat. Jala di tanggal 27 Juli tu 52 halak jemaat. Doh tu 7 halak ruasta keluarga na terdampak akibat COVID-19. Jala sonari amanginang data naung masuk muse nunga 10 sada halak holan di Bugasan sa mingguon. Dang taboto do pa amanginang songod dia na nang masa 7 harion. Tunggo go mahita martangi ang tutuhatta tapasal hatma sa luhut na ngolutta. Ala taboto do debatado na punang ngoluton. Mangolo manang namate pehita iba na do na punahita. Tapasah masaluhu na sude aka pergumulata molutung pe dihimbau pemerintah ikon prokes tetap sonari ikon ditabang se ikon onom inna ikon jauh daripada berkerumun tai hutum maya manginang aka himbauan di pemerintah agia tungi dalata pada hodiri sian kopiton agia tung alani disiplita dang terpapar hita unang benda mertaba pangidoan tutuhata unang bebertambah akaruas na hona COVID asa dalam denggan pita huriai asa boy hita muse marpungu jala dicabut pemerintah aka peraturan jala marpungu hita songon perminggota na somal ipe tuhamu amanginang saluh na ruas ni HKBP Pasar Minggu nang songoni anakon namin na po sa bulong nau mga lerohana tu saluhu na ulaon para sinrohanen madok molati godang do hami sian panitia tarlumobi mahuria
madok moliate do tu saluhu na hita. Ipe amanginang pangiduan nami Tuhamu molo tungtuk boy do peta tabay aka sia-siasi tapasaha matuhuriata asa boy mardalan ulaon para sinirohaon huria na mangulu molo mardalan ulaon para sinirohaon. Mauliate matong di amang inang nami keluarga nong di amang situa Ido, inang situa Hani do keluarga amang Hilton, amang Pakpahan, naung mga lea rohana di samping di dana, di leotong bantuan boras, bantuan oksigen, ala godang dotong ruas tanah membutuhkan oksigenon, jala huria tetap do menyediakan, meminjamkan tabung oksigen bagi yang membutuhkan. Tahubungi mamang sekretaris ni huriata mola dong butuh hita dijabu alani isolasi mandiri butuh oksigen tahubungi ma amang sekretaris huria alang ngatur sedia oksigen aka bantuan di ruas songoninang amang situa James inang Sandri tong do meminjamkan tabung oksigen na tuhita 2 tabung asawoi ruas ni huriata akan membutuhkan mamake oksigen ni jala unang hurangan. Moliate ma dituhata, moliate ma dihamu amanginang songonima panorang Yesus kami dohot himbauan dohot gomos ni roha marpangidoa do pehami na pos do roha nami amanginang na terbuka do rohani saluhu ruas mangurupi dongan na ruas agiap denggan jala pita huriai jala totong di bogasan sadani roha tujuluan narion. Moliate ma dituhata. Horas. Dame ni de matana sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhatta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Sudihi tanuaing halak Kristen secara khusus Kuria HKBP Pasar Minggu na memuji Tuhatta di inganan Nabi dohot hitan waing na marsaor piga-piga halak di bagas zoro ni Tuhattaon pinasaha ma
hata hahipason tuhita saluhuna horas ma dihita barita nauli sian hata ni debatang nagabezamita di minggu pasiahon dung Trinitatis ima nadi enet sian buku surat ne Apostol Paulus tuhuria Efesus biddu opat memuka sian ayat sada torus tu ayat pitu tapai hutihu maka manginang di Bibil tabi asa aku natarikot di bagasan Tuhani huapoi mahamu parangehon hamu manatama khobar tupajuon naung songgop Tuhamu martoruk niroha situtu marlabbok jalam marlabbas niroha masih haehean di bagasan roha naholong haring kacok kamuma mangaraduti hasadaun nitoddi pinadu munidame aisada do dagingi jalasada do toddi ai songonido hamu terju di bagasan sada pakirimon di pajuwoni sada do Tuhan sada do hapor siaon sada do nang padidion sada do debata amani sasude si gonggomi saluhut si torusi saluhut jala si ingani saluhut alai tu ganuk hitabido di basa-basahon asi-asi merguru tu panangihon ni pangalehon ni Kristusi ima sahak ni turpukta hurian itu hatta hama kadongan saha porsiaun di bagasan gor ni itu hatta Yesus Kristus. Setiap orang, setiap manusia sudezol manatinop pani debata di tonga-tonga ni portibion tentu memiliki sikap karakter perilaku yang berbeda-beda. Bahkan wajah manusia saja tidak ada yang sama di tengah-tengah dunia ini. Jadi macai unik go pabahin ni bata, macai luar biasa dakka dua kita hahomion ni bata. Nang sian panopon nape dihita zolmao dangadong nang gosede bui dohonotta gabe sarupa ma baik dari tampang setiap orang di bumi bahkan nasabapa sa oma sa upung dang bui sarupa salibon na berbeda obuknya berbeda, pasti selalu ada perbedaannya. Tidak ada yang sama persis satu dengan yang lain. Paling mirip-mirip. Bahkan kata orang pintar, orang anak kembar pun pasti memiliki ada cirinya, bedanya si A dengan si B. Adalah sangat luar biasa manginang. Kalau kita melihat dari seluruh penciptaan Tuhan itu, memang tidak ada yang sama. Itu masih dalam hal tampang, penampilan, style. Sudah cukup berbeda. Demikian dengan pola pikir, karakter, sifat dan perilaku.
Tidak ada yang sama. Berbeda. Cara pandang berbeda. Semua bisa berbeda. Lalu datang orang pintar berkata, jangan persamaan itu selalu ada, tapi persamaan jangan dibeda-bedakan. Persamaan itu jangan dibeda-bedakan. Ada persamaan, nanti akan kita bahas Bapak Ibu Saudara-saudara. Dan perbedaan juga jangan disama-samakan. Dangboi pasarupaotta akka parasingani. Tidak. Tapagajak penomor hita sami taon. Sada dohita jala sarupa dohita sude. Sada do sude na tinoppan itu hani. Di bagasa parasingan naking di rupa, di roha, di pikiran, di perilaku. Tapi kita adalah satu di dalam Tuhan. Sada do sude portibion, sada do zolma. Na di portibion. Di bagasa Tuhani. Diula de batadui. Ai diuji zolma na perjului di zaman ni si Nimrod akamanginang. Patuduhon keegoisan na dohot kemampuan na. Diuji bana mangalo de bata. Jala dicobai bana kebersamaan na sida. Laho mangalo Tuhani. Ternyata kebersamaan seperti itu tidak berarti bagi Tuhan. Justru Tuhan menghancurkan kebersamaan mereka. Tuhan mengacaukan kebersamaan pada saat itu. Alanido taida mamarhite-hite turpu jamita sadarion akamanginang. Diene donaga betema ni minggu sadarion dihita huria secara khusus na di bawah naungan ni UM. United Evangelist Mission dibain tema ni minggu sadarion memelihara kesatuan roh mengeraduti hasadaun ni toddi ala memang siya mula ni mula na pihak kamanginang si sada toddi do zolma dang marasing-asik siya panopaupe ay dukot sa ditop pada bata zolma dibuat siyan Orbu ni tanui dibuat cat tanui didok debatara mulut asaha di buku ni si Musa dungi dung digana zolmai cat tanui diobut mahosa hanguluan didok kodisi mulut di bibel hatapat akamanginang dungi martod di nama ngulu mazolmai adalah salah satu kehidupan di dalam roh yang Allah berikan di dalam kehidupan ini. Dang marasing hosa hanguluat tu si A, dang marasing hosa hanguluat tu si B, dang marasik tu si A tod di ni debata. Naksiani be sadado hazol mauni hanguluan na pinasahat ni dewata alai di padasi mayak kamanginang dung roto hatta Yesus Kristus di jomu se di pasadak kana porsiai marhite-hite tod di porbadia asa akan nama rasingi nakik karakter rupa bangso adat suku budaya lam di patuduh tuhatai si sada hasadaun di jo marhite-hite tod di perbadia tu bakasan sada hasadaun di bakasa toddi naro siat tuhatai marhite-hite tod di perbadiai di do apostol Paulus ma diturupukon songo dia makamanginang pajauon nasahat tuhitai asa saya totong di bakasan si sada hasadaun ni toddi asa saya tok saya lihat di bakasan hasadaun nauk pinasada ni Yesus Kristus ay sudedo nakaning gok parasingata gok parasingan di pikirata gok di parasingan ni tujuan nang akka sakap ni hangudwata alai sungguh dia do memelihara kesatuan yang telah dipersekutukan dan dipersatukan oleh Roh Kudus itu di dalam Yesus Kristus didok mamarhite turupukon akka manginang ikut jupak songo parange doho pangalahon ni Kristus na mangalehon hasadauni di bagasak kita ima di ayat 2 diturpukon akamanginang na parjulu didok disi ikos maniru Kristusido ima parjulu rendah hati martoruk ni roha
Yesus Kristus akka manginang nakbe di bana tabuk waso ni di bata na pinasaha na di bana dakya di baduluhon di bana manaksungod dia di bana di bagasan sisi kemanusiaan di bana dang miat di bana gejang ni roha nakbe di bagasan ibana waso dohot hadongon na buisyat di bata di bagasan ibana. Tetapi Yesus Kristus menunjukkan sifat di patutoru sai martoruk ni roha do Kristusi. Sifat ini yang harus dimiliki setiap orang yang telah dipanggil dan dipersekutukan di dalam Roh Kudus. Sai tiga hali ni dok ka manginang. Molo tapatutoru dirita atau ketika kita mau merendahkan diri, rendah hati terhadap siapapun, sotuk tapikir mago amang jadi dirita dohot hahormatota dao. Danggabe mago amang hasangapon hadingganon haulion molo di pator-toru jol marohana. Daong danggabe mago nadong dihita hinadengkan nadong dihita mulu-ulu jol mamartoruk ni roha. Jika seseorang mau menjadi orang yang rendah hati, bukan berarti harga dirinya menjadi hilang walaupun dilihat orang berengma mengalah do ibana kanina. Tidak. Jadi mulu-ulu hita pataluhur rohata tu halak. Dang berarti gabi mago ma sini hazol mauta akka manginang. Kristus yang merendahkan diri itu, yang berkenosis itu, yang mengosongkan dirinya itu, bahkan hasangapon nadong dibanai dangi di daibana asa tu hamuliaon tu hasangapon ibana marhiti di bata amai. Karakter dan sifat ini yang harus dimiliki setiap orang percaya. Martoruk ni roha, rendah hati, jonok maira molo di hatabatak serep. Ale unang hasarepon na margijang ni roha teh. Ay buriat tu siya mun waing mulirok hasarepon na margijang ni roha. Mau na teh, adong gua hasarebon nomor gijang roha. Ya itu dalam dia ke buku jamida berdua puda, tinggal dok kazah hotai. Gurang guna merhasepe pembergijang roha. Bodoh songonon, bahkan tanpa kita sadari membuat orang sakit, membuat orang terpukul, justru menambah beban dan penderitaan orang lain. Ay budo songonon, say sere berengom badok kata. Opungnya ha. Ay suy boto hora buang. Ay naposian naik kula lain na. Ay ningon. Ay lawaw udah ba. Tu beli. Nah. Itu ada isi do anak tai. Nah, bolo baharoy na. Ay anak tau kan karizo do disongonon. Hapi da ba nuaing say marcita-cita ibana ikoman war mobil Alphard la subuhi do be inna bah. Etok taburi ibana maceritahon. Hapi dak sadari ibana napabur nakod diri na do. Gak sadar dia adalah mengumbar kehebatannya dan justru menyakiti orang lain. Saya serepi daun. Madahin. Sada berita mo siya rong gusongoni. Itu. Hibu inatay. Tute tanggana. Lagi manggiri persaku. Acit yan ina. Ay. Amang. Ay ka na rong dipelihara. Anak ta burung beo ina. Jiwa hura beo ina.
Itor mangakat tu televisi nami si tulu pulono mincida wain na citia perasaku. Duka bang muse dung ngam sega televisi dabu di sabu yotoron nangiri perasaku na. Buah orang muse na. Bang muse burung bayon itor pas tu mobil Fortuner ya matai. Nggak sega bisirin wang dirarikin na. Ngiri birengon cerita nai. Hape Holanda pabuahon. Sinarongan na dakka serepon kaima serepon na maragejang ni roha dangi alay mulai dok martorok ni roha marha serepon na kamang baka kasangapon na ditinggal huni mana sang Kristus dak persoalan di mana harga diri daung. Tapi betul-betul dia berbuat dan bertindak sama dengan bergereja kamanginang nomor diakoniok kita betul-betul harus berangkat dari hati, dari pemahaman kita akan arti dan makna hidup sebagai orang percaya. Pajowoni nunga satu hita di bakasa tod di hasadauni di dokon si Paulus dison ikut sudema parjolo matu toru dirina menjadi orang-orang yang rendah hati. Patu toruhon rohana di dia pe dang jumpa kita hasadaun ni todi hasadaun nan pinangido ni tuhatai. Kalau setiap orang tidak mau hidup di dalam merendahkan satu dengan yang lain. Nah kedua honak kamang dipangido marhite turupukon didok apostol Paulus akan jijou du bagasan hasadauni akan makang uluhop pajouon itu hatai didok ibahana marhite turupukon akan manginang ikong gabe halak na lemah lembut na marlabok ni roha say labok elim dang beringas. Dan setiap orang yang selalu hidupnya tidak lemah lembut, selalu beringas akan menginang. Inilah yang sering menjadi pengacau dalam setiap persekutuan itu. Alu nang lemah lembut na pinaksa. Wuri iba ko kamu lemah lembut na pinaksa. Kaina tahun kaina rupanya kaparupuan kadang budi paksa tong gabe sesongon na lembut ay boy di makeup wajahna ya harukutiad do menjadi seperti orang yang lembut nakpe dak sudi boy orang dikemas tidak semua. Iya, itu namanya kelemah lembutan yang manipulatif. Seolah orang memiliki kelembutan. Saya songon namar lebok ni roha berengon dari tampang wajahnya. Padahal dia adalah bukan seperti itu. Jadi unak dak songon ini dok ngamar lebok ni roha. Iya, hidup main di perjami tahun ni Tuhan Yesus na diduluhi takas di Matius 5 mertua ma aka na labok roha ai idon nesi dia maharazaun di debata na berangkat siar perbagasan itu berangkat dari hati yang terdalam roha perbagasan lembut lebih bagus kita beringas dalam bertindak tapi hati kita bergerak. Itu yang mau dikatakan. Lebih bagus kita dilihat orang seperti orang yang tidak peduli, tapi hati kita langsung bekerja dan bergerak. Mau mengerjakan secara hati yang terdalam dengan kelembutan yang terjadi dalam hati yang terdalam setiap orang. Marlabok ni roha, dakolak kata na labok. Daung ay mulholak kata labok tabudui tuhori surat di pesalmini
Iya. Hatana labok. Pabun. Alay molorimas mabahen. Mersi jongjong hati-hati. Tutu perlu do labok makatai perlu. Perlu do. Alay dak kalapohon na songoni. Dak kolak kalapohon makatai. Unak songon di suku-suku ni hitatong. Nak penong italik. Saya terus ngay bunuh dongan nai. Ngay saya labung jabuna. Nggak terjadi pembunuhan. Saya labok terus. Ay madain na. Iya. Baru ngay saya naking. Ngay labung jabuna. Saya terus labok ngay sehat kan. Terus. Dakolan kelembutan dari kelihatan yang seperti itu yang mau dikatakan oleh firman Tuhan hari ini. Labok nih roha nanang dohonon na manurusi sian roha. Siap perbagasan dakolat sakata. Tapi betul-betul dia lahir dari hati yang terdalam sehingga dia melahirkan kelemah lembutan di dalam segala kehidupannya. Jadi dang beringas terus. Dak terus beringas. Tapi dia tetap lahir sian labok ni roha perbagasani. Nah patuluhun di apostol Paulus asa supang padjouon di bagasan hasadauni asalam sadak kana porseya kamanginang ikom marlabas ni roha kesabaran sabar dalam menjalani segala proses kehidupan itu. Kau sabar doh. Ya, kita harus mampu menjalani kehidupan ini dengan ketabahan dan kesabaran agar selalu kesatuan di dalam roh itu tercipta. Jangan dong kecemburuan satu dengan yang lain. Iya, tidak terjadi kecemburuan si pahibat-hibat tuh nih. Jiwa orang yang sabar itu adalah mampu menerima fakta-fakta hidup, mampu menerima segala aras perjalanan kehidupan, pedih, sakit di dalam sesuatu persekutuan yang telah dipersekutukan Tuhan itu. Kita harus sabar menerimanya. Na berpudi di ibana na pawapaton. Bagaimana memelihara panggilan itu? Akan ang jinun itu hatai di bagasan sada tod di dohot sa dapat didion adalah na berpudi ma identitas dot karakter ni halak Kristen adalah hidup di dalam kasih. Anggona kamanginang omma panipuli ni sude hanguluata. Kesimpulan dari seluruh puncak dari iman orang percaya adalah kasih. Buasa songoni naupat poinon di do apostol Paulus akamanginang. Ala molo so diraduti jol mana songoni. Tuk sojupang go hasadaon nabui gaberap mersiurupan di tonga-tonga ningulu niak kana porsea. Ido badido imana kamanginang diturpukon di ayat napapituhon didok imana. Ai tu ganupita bedo di basa-basahon asi-asii merguru tu panangihonon ni pangalehonon ni Kristus. Setiap orang menerima kasih karunia. Sude marasing go dilihat debatasi lehon-lehon na tuhita zolmaon. Marasing bedo jabutta, marasing sumber hidupta, marasing sinadongat tabe, marasing gua kapat dapotat tabe, marasing perkarejuatta, marasing rupa ni hanguluatta. Alai molo di bagasan na opat poin na dirok ni si Paulus naking hanguluatta. Rendah hati, lemah lembut, orang yang sabar dan hidup di dalam kasih. Tentu Jepang mahasadaon na pinangido ni Tuhan Yesus na di Yohanes 10 ayat 20 sana. Asasada na sida songok ko aliamang songon ahu di bagasakko. Hurian itu hatta na hinahulongan di bagasan Yesus Kristus tuhatay. Nunga palima mingguhon hitan waeng madalani masa PPKM
Di 4 minggu na salpu PPKM darurat ma dibain warna. Nuaing dibain mamuse PPKM level 2, level 4. Mungkin minggu naro tapai memersugut sotong romo se buah-buah PPKM level-level. Artinya multi level. Tatangyak koma. Di Bakasan Obbas partikian naung hampir 2 tahun pandemi COVID-10 siauna kamanginang merubah tata cara kehidupan dalai koboi pe baru ngulu ni zolmak kamanginang. Ikoboi pe baru hok kita. Pe baru hok parasaoran, pe baru hok ngulu marhuria, pe baru hon cara pandang hidup. Harus bisa situasi ini memperbaharui. Las dorohak kamanginang ay gabi digaliak kadongan dokumen-dokumen ni HKBP nung masa tok pandemi tahun 1946 ngaji sahamura di media sungguh dia prokes tahun 1946 nahina luarhon ni purus lan gribe de pedo hotes si hombing hati hai majaga haya majaga ondang noaing biarong prokesi ternyata. HKBP juga telah menyikapi pandemi di masa lalu dan tertuang di dalam dokumen HKBP di Almanak HKBP 1946. Ada kalau tidak salah 4-15 prokes di situ. Mungkin kita telah baca semalam itu di media. Pandemi ini merasut kita kepada Pajawat taisong nidok ni si Paulus di Bakasan hasadaun ni toddi ni debata. Unang besanga hita memikiri persoalan di tengah-tengah ni pandemion. Jangan lagi memikirkan perseteruan dan persoalan, tapi marilah memikirkan kebersamaan kita di dalam kerendahan hati, kesehatian, kesabaran, saling melihat kita hidup memelihara kesatuan roh itu. Unang adong bena memikiri na sudenggan. Daksa nga bitik kini zolma tu siyak kamanginang di masa-masa kesulitan non. Tapi berpikir yang baik, berpikir yang positif, bertindak yang positif. Unang be, ay doho per minggu sifata saya ta persoal hon online do tutup bo songod dia do. Jangan, bukan itu. Itu adalah soal cara dan teknis. Cara dan teknis. Tetap setiap orang 24 jam harus beribadah kepada Tuhan. Kalau hari Sabat, Domingo memang harus beribadah kepada Tuhan. Di tengah peperangan sekalipun orang harus berdoa sama seperti terjadinya perang salib. Di tengah-tengah peperangan itu pun harus beribadah, memuji dan memuliakan nama Tuhan. Bukan berarti kita harus menjadi surut, memuji dan memuliakan dan menyembah Tuhan. Hanya soal teknis yang mungkin harus diperbincangkan lebih baik. Di jauh tu hatai do hita marhiti sami taon. Mulu sada rohata, sada pikirata, nianggo suge. Adong kata kunci tong di ayat 2 diturupukon hata batak tulen akamangenang. Masih haehean nenna. Jadi mulu makuteme sian saba siabalian siap porlak mansuk si bueno zolma di hitaan jongkok mana nang makutii dibantu mangangkat emei imanero nga masih haehean saling menopang saling membantu satu dengan yang lain masih urupan galido pikiraku urupi hamuatong galido sifata partodioko tangyakok kamu unang justru melemahkan satu dengan yang lain apalagi melemahkan tugas panggilan kita sebagai orang percaya tugas panggilan gereja justru kita harus menopang untuk berjalan. Terbuka dope posko pelayanan pandemi kon di Huriatta. Saya belum tentukan sampai kapan itu berakhir. Tetap akan terbuka.
Karena pandemi ini kita tidak tahu sampai kapan berakhir. Walau doa kita semoga semakin taat semuanya dan selalu menjaga fisik. Taraduti mamang hasadaut tai. Taraduti mahasadaun ni toddi. Taraduti mapajuun nok sahat tuhitai. Ay pola do diudot tu ci Paulus dison. Sadadu hita. Sadadu nakpadidioni. Sadadu di bata ama. Sadadu silehon hasi-hasi. Sadadu sumber rehanguluatta. Sadadu naman yung posatta. Dang asing naman yung kosan si A. Dang naman asing naman yung kosan si B. Sadadu tuhatay. Taraduti ma. Nunga hita sudi. Sada di bagasat tuhatta. Jala. Tardidi hita. Tu bagasan goar ni tuhattai. Di bagasat tontina. Neang do porsanotta. Naduk doki. Mulu ulu hita kamanginang. Say marsada ni roha pikiran di bagasan Kristus tuhattai. Amen martang yang mahita. Mulia tema rohanami di hoali Tuhan. Naung maju hami tu bagasan sada daging. Tu bagasan sada parsauran nak pedi bagasan para singani. Ima merhite-hite toddi porbadia. Napasaorohon sude bangso. Suku akan meragami. Rohanak pikiran na meragam. Sude karakter na meragam. Ana merhite-hite pajuwammu. Nunga sada sude. Ala toddi porbadia. Napasaorhon ganu zolma. Naporseariho. Saya jari mahami Tuhan. Sabuhi huraduti hami pajuwammi di hami. Nau pinasadami hami akan meragami. Ganuk bui patutoruhon dirina. Ganuk bui di bakasan holong ni roha. Ganuk sudi makanguluhon hasabaron marhasabamom di ngulu nabi. Asau nang masa ngulu na masyangatan. Ngulu na saling cemburu satu dengan yang lain. Alai asa masih tupahan. Jala masih urupan. Ido na makanguluho pajuwami. Naung di pasadaho di bagasan holongmu. Di bagasan Yesus Kristus. Tuhan naung makokopami. Ganuk do marhagalion. Manangis sepe. Alai ganuk do adong halubian nabi. Asa sudi Tuhan. Masih urupan masih tupahan. Nagali doho nagugu. Napugos doho namora. Napistar doho akan naoto. Asa masih lehonat Tuhan. Sude satu dengan yang lain. Ido rupa ningulu nak pinasaur. Doho na setoktong. Mangaraduti hasadaun ni toddi. Ima toddi porbadia. Napasaorhon ngulu ni akan aporsea. Tongon di bagasan. Kondisi na sangat memprihatinkan dope bangsa namion. Bahkan pertibio na Tuhan ala ni pandemik COVID-19 siyaon. Meribu ganupari Tuhan bilangan ni akan amoding. Nang borhak madapot toko Tuhan sonangani. Dang marhauzunga dope Tuhan na marataba-taba bilangan ni akan amarsahit. Termasuk Tuhan. Sianak kanahu hawalongi hami ruas ni huriam hakabibi pasar mingguan. Nung ngatorop na malum sian kopiti. Lapergugui perbisuhi manasida. Lamanadda diasidot holong ni roham jala sidok mauliate ala diudut khoro pehosahang uluan nabi. Marhiti asidot holong ni roham dohot hamalumon siam parsahitoni. Gabelam girgir toddina. Tu parsaoran. Tu hasadaun yakana porsiai. Mamuzi dohop pasangapong warmo. Akan isolasi mandiri dope Tuhan nuaing dijabu. Nang akan apia di rumah sakit ali Tuhan. Hampir 10 halak Tuhan samingguan. Tabba musai ruas nami hakabibe pasar mingguan. Nahona virus COVID. Ali Tuhan perdenggam basa jala parasi roha. Tutangamu sudehu pasahat tami ruas ni huriam.
sai pargugui mapamatang nabi, pasu-pasu si pangano nakasinumon na pinangan nabi, sanggiya marhiti, margugo na sida, talu Tuhan panahiti, hisar pamatang nabi. Gabi sudi hami rak mirjahirjak mamuji doh pasangapoko, di parasauran nami, di hasadaun nitod di nami, dia kaparasauran, di tongani huriamon, pamalum masudi, ruas ni huriam, na di bagasan parsahitone. Sudi si hobasan nami Tuhan di tonga-tongani zoromon, si patah, maul hupikiri hami, ala ni situasi doh kondisi, alai ajari hami Tuhan, marhite-hite habisuhon nasyakko, me balga manang sungod dia penatar patu pahami, sa tok Tuhan padjuwami, toktong boy hulahok kami, mangulahon ak kaulahon na maragam, di tonga-tonga ni huriamon, paso-paso suri ruas ni huriam, di dia pemaringanan Tuhan, apala di bagasan minggu sadarion, mauliate marohan nami diho, ala Kristus Yesus Tuhan nami, amin. Hurian itu hatta hama kadongan saha porsyaon, tapasaha ma piliat tabi, marhite aka kirkot, songoni nang aka rekening ni huriatta, tapuji ma tuhatta. Tatangya koma piliata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banwagijang, hodo harorani sa luhut silehod lehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masiyan na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Sayjalo may gabiwat na hutsus di zulum. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon itu hami. Asal menggirgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Satu
Alia manami na di banua gijang sai pinor badia magwarmu sai roma harazaumu sai sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehom matuhami sadarion hangoluan siapari si sama dosa nami songop panesa nami di dosa nidongan namardosa tuhami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangagong. Jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala saya sima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasahorhom madamena tu toddim. Selamat hari Minggu, horas marihita sudi.